мәсін адын, ерге түш мәсін шанын, ерге түш мәсін тұсын, ерге түш мәсін күчін, мавы тұсын. Сары тамған юрегімде әп яшай, ханда бақсам, ханда кетсем, ергім сенен сызлай. Көтерінсін мас мавы, күчлю менім байрағым, далғалансын көклерде, менім азиз байрағым. Ич бір вақыт оны туш мен өз достларым. Байрақ ерге туш кенцо, ғайып олырсын, достым. Балам, бұ байрақ сенің. Балам, бұ топрақ сенің. Балам, көзәңгім сенің ке. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.